Isi mong sam la kejut an sitame, jo korte muti pachehok ra, pine chokche leledet an ta nang aning asin pere dunra, ingsamjin pen pachun pon ya aphansi an suse nangphan jakong hara hale. To, ante pini dak nelitum Chiphong Sajir arong nelitum kachinghon nai akorte pini arnam plangtang arni plangtang Lokhinath Teron amen pen alangli keklem kedam reng-ak ako keme-o ajoine nelitum tengne pon un-e si alangliphan ining kachibiverji pu laso akengkam kachejor abenban si, alang men pen nelitum dak Chiphong Sajir Village Development Committee ahin pen, Lokhinath amen pen football kepathu kachepate pedolo. Lasi pining abangke ningkan hini angdeng lo. Lasi pini ke kechengsi lo. Lasi pining la ingdeng hini non an dak kachepate ponji pu dak nelitum along a-list nangkeleng ateng pulo tangte, team 16 an doji. Team krephli abang already nang join etlo. Setame hala team ni atum abangke over telephonic pensi nangchethanlo. Netum ta nang join unji pu alam lo. Lasi ning arong parlo. Pachuning ke la-an ave, setape pining abangke team 16 do. Lasi nelitum ning arongpiklo. La nelitum along bangso Lokhinath Teron aphan kachikimo pon, labangso kepathu kachepate along la-an nang Diphu angkang pen nangchepate dun ke ning arongpiklo. Lasi non kevangjilang arni sitame alangli keklem kedam kemepik ajoine nelitum tengne un-e si lason un-an abangke alang men pen lason pethu padobomji, kachepate padoponbomji. Lasi ningkan ningkan sitame pusi nelitum Village Development Committee pen non ako ke matha ponlo. Lasi ethe tini esta nelitum arong kangbura dolang aphan sitame kaningje. Aphrangsi news media atum aphan, atum aphan choro lo. Lasi nelitum ladak kedamtang ningkan pensi Lokhinath Teron alangphan chikimo pen laso apharman si football pathulo, lasi choneng pen, choneng ingdeng si chenglo, peneng second lo, lasi laso anong nang a-team atum nangchetongdunlo, laso anong pini kangpu angdeng, pini ke inauguration function along ke Karbi Anglong Sports Association officer si nangdunlo, Sir Lip Ronghang, lapen ke neli methang ta chetonglo, lapen ke alangli punu, Karlitang Lokhinath Teron apunu, Hemari Teron alangli ta do, alangli ta chetonglo, lasi nelitum ta un-an labangso non kedobom, khela bom, heta cherapji aphan ilo, lasi ansose lason sports aphrang padamji aphan nelitum ta matha pon. La anso ta kelang non ke non ave ahut abangke isi sports abangke kenangsot lo. Athe mental jongsi sound ave pulote, physically sound ave pulote sungkung alam. Physical jongsi mesen lote mental ta vang, mental jongsi mesen lote education ta vang. Lasi physical education alongsi sports ta dolo, laso sports kemesenji aphansi nelitum e-ong aphan mesen aphansi thot ta japponlo. Alangli men, alangli rengtik ta labangso sports alam matha ponbom, Karlitang Lokhinath Teron ta, lasi nelitum methot ta laso alam matha alamsi cheng ponbomlo. Lapen ke nelitum society along aphan mesenji pulote sports ke important. Lasi physical, mental education jongsi mesenlo pulote nelitum asomar atum aphrang damji, lapen ke mo klemji aphan avarsai bo. Laso hai matha damsi itum rong ra chingvailo, rong si la non labangso alam sai angdeng deng. La cholo, kardom. Media ahin atum pen chorolo, pini jo Indehini Karlitang Lokhinath Teron aso Memorial Football kepathu aklam along kachetong dolo apunu hoi. Mesenlo alanglitum rong Chephong Sajir aso kematha ta ingtang-o, kachikimo ta mesen lapen angdeng ahoi ta alangtum pen neli ning arongpiklo, lapen rong asar atum aphan ta chorolo. Lahei ason sports ahin kedo ta isi education alongsi dopon chokpo. Lasi lahei club kedo ta neli ning arong-olo. Neli ta ako ko ke lason football khela along langdun ke ning ta arong-o. Lasi alanglitum Chephong Sajir aso Development Committee aso pini arni jo 5 December laso Indehini football kepathu pachu pen rong asar rup asar kadokave aphan ta neli ning ingsamjin pen kadokave aphan ta kardom pisi neli lam ington.